In nova fert animus mutatas dicere formas corpora, diqueptis nambos mutatis et illas, aspirate meis, primaque ab origine mundi, ad mea perpetuum deducite tempora carmen. Ovide, les Métamorphoses, livre 15. Rien n'est stable dans l'univers. Tout varie, tout n'offre qu'une image passagère. Le temps lui-même roule comme un fleuve dans sa course éternelle. Le fleuve rapide et l'heure légère ne peuvent l'arrêter. Mais comme le flot presse le flot, chassant celui qui le précède et chassé par celui qui le suit. ainsi les moments s'écoulent, Se succèdent et sont toujours nouveaux. l'instant qui vient de commencer, N'est plus. celui qui n'était pas encore arrivé, Tout passe et se renouvelle sans cesse. Voyez la nuit qui s'avance tendre vers le jour et les ombres s'effacer dans la lumière. Lorsque tout repose encore dans la nature, l'azur du ciel n'est pas celui dont le ciel se colore au moment où l'étoile du matin apparaît sur son char d'albâtre. Cet azur prend une autre nuance quand l'aurore qui précède le jour sème de rose la carrière qu'elle va livrer au soleil. Le soleil lui-même paraît environné de pourpre quand le matin il s'élève de la terre inférieure et quand le soir il y redescend. Mais au milieu de sa course, sa lumière est plus éclatante, parce que dans les hautes régions, l'air, plus pur, est dégagé des vapeurs de la terre. L'astre de la nuit offre aussi des aspects différents. Dans sa croissance, il est plus petit, et dans son décours, il est plus grand que la veille que le lendemain. Voyez l'année se partageant en 4 saisons, imiter ainsi dans ses cours les âges de la vie. Au commencement du printemps, elle a la faiblesse de l'enfant à la mamelle. Alors le grain, herbe tendre et fragile, croît et charme l'espoir du laboureur. Tout fleurit, la campagne brillante est émaillée de 1000 couleurs, mais les plantes n'ont encore aucune énergie. Devenue plus robuste, l'année passe du printemps à l'été, semblable au jeune homme dans toute sa vigueur. Aucun âge n'est plus fort, plus fécond, plus ardent. L'automne succède. Il n'a plus la ferveur de l'âge précédent. C'est celui du calme et de la maturité. Il tient le milieu entre la jeunesse et la vieillesse, et déjà sa tête commence à blanchir. Enfin, le vieil hiver arrive d'un pas tremblant, dépouillé de ses cheveux ou n'en ayant plus que de blanc. C'est ainsi que le corps change sans cesse, ce que nous étions hier, ce qu'aujourd'hui nous sommes, demain nous le sommes. Il fut un temps où, simple germe, espoir incertain de l'homme encore à naître, nous habitâmes dans le sein d'une mère. La nature soigna son ouvrage. Elle ne voulut pas que notre corps restât toujours resserré dans les flancs qui l'enfermaient. Et sa main puissante nous ouvrit les portes de la vie. L'enfant, à peine a vu le jour, il est sans force et ne peut se mouvoir. Bientôt, semblable au quadrupède, il marche sur ses pieds et sur ses mains. Peu à peu, tremblant et mal affermi sur ses jambes, il cherche un appui qui le soutienne. Il est debout, il devient fort et léger. Sa jeunesse s'envole, il traverse l'âge moyen de la vie, et par une pente rapide est emporté au couchant de ses jours. La vieillesse dissout la force de l'âge précédent. Milon, chargé d'années, pleure en voyant pendre et languir. Sans vigueur, ses bras naguère et nerveux et puissants, semblables aux bras d'Hercule. Temps qui dévore ce qui existe, et toi, vieillesse envieuse, vous détruisez tout, et ce que la lime de l'âge a sourdement usé, vous le consumez par une lente mort. L'éclat brûlant dans ses fournaises de soufre ne vomira pas toujours des feux et n'en a pas toujours vomi. Car si la terre est un animal, elle vit. Elle a en divers lieux des bouches nombreuses pour sa brûlante haleine, et toutes les fois qu'elle est ébranlée par quelques secousses, elle peut fermer, dans une contrée, ses canaux souterrains et en ouvrir d'autres ailleurs. si
Si les vents légers, comprimés dans des antres profonds, lancent des rochers dont le choc étincelant enflamme des matières qui recèlent les principes du feu, ces vents peuvent abandonner leurs cavernes qui alors se refroidiront. Et si les feux souterrains s'allument d'eux-mêmes dans le soufre et dans les bitumes, un jour cette source doit arriver. La terre épuisée cessera de fournir ses aliments, consommés par les siècles, ils manqueront à la voracité du gouffre qui, ne pouvant s'en passer, verra ses feux éteints. Ne voyez-vous pas les corps qui sont tombés en dissolution par le temps ou par la chaleur se convertir en insectes? Si un taureau assommé est enterré par vous dans une fosse, l'expérience approuvée se fait. Il sortira de ses entrailles en dissolution des abeilles amies des fleurs. Elles aimeront les champs comme celui qui les fit naître. Elles seront laborieuses et l'espérance conduira à leur travail. Le coursier belliqueux qu'on enfuit dans la terre engendre des frelons. Ôtez au crabe, ami de l'ombre, ses serres recourbées, couvrez de terre le reste de son corps. Vous verrez s'en élancer un scorpion qui vous menacera de sa queue à double dard. La chenille agreste, comme l'ont remarqué les laboureurs, roule ses fils blancs sur une feuille et, s'enfermant dans le tissu qu'elle file, quitte sa forme et devient papillon. Dans le limon des marais, une semence féconde engendre la grenouille. D'abord, c'est un corps informe et sans pied. Bientôt, la nature lui donne des cuisses, dont elle se sert pour nager. Et, afin qu'elle puisse s'élancer sur le rivage et dans l'ombre, ses parties postérieures sont plus hautes que celles de devant. L'ours qui vient de naître n'est qu'une masse de chair ébauchée, à peine vivant. Sa mère, en le léchant, façonne ses membres et lui fait prendre une forme pareille à la sienne. N'avez-vous pas vu la mouche ouvrière du miel, d'abord fœtus informe enfermé dans la cire hexagonale, recevoir plus tard ses pieds déliés et plus tard ses ailes légères? Qui croirait que l'oiseau de Junon, dont la queue porte l'image des astres, que l'oiseau qui tient les foudres de Jupiter, que les colombes de la déesse de Cythère et tout le peuple ailé puissent éclore et sortir du sein d'un œuf s'ils n'avaient vu ce phénomène? Il est des hommes qui croient que lorsque l'épine dorsale a pourri dans la tombe, la moelle humaine se change en serpent. Si tous ces faits offrent des nouveautés merveilleuses, le pouvoir de changer de sexe doit paraître plus surprenant. Ne devons-nous pas admirer l'hyène qui est femelle et mâle tour à tour, et le caméléon nourri d'air et de vent qui soudain prend la couleur de tous les objets qui touchent? Le ciel et tout ce qu'il embrasse, la terre et tout ce qu'elle renferme sont soumis à d'éternels changements. Metamorphoseon, libro secundo, Europa. Sevocat mercurium genitor nec causam passus armoris fidem mistor ae. Iusorum naten meorum pere moram solitoque querer debavere, cursus quaque tuam matrem telus a parte sinistra suspicit indignae sinonida nomine dicunt, henc pete quodque procur montano, gramine pasci armentum regare vides ad ritora verte dixit. Et expulsi iam dudum monte iuvenci litora iusa petunt, ubi magni filia regis, ludere virginibus turis comitata solebat. Non bene conveniunt, nec in una sede morantur, Majestas et amor. Sceptri gravit a terre elicta, ille pater retorque deum, quid extra trisulcis ignibus armata est, qui nutu concutit orbem, induitur faciem tauri, mixtusque iuvencis mugit, et in teneris formosus ob ambulat herbis. Quipue color nivis est,
Quam nec vestiga, duri, calvere pedis, nec novi solui. Aquaticus auster. Collatori sextant, armis paleria pedent. Cornua pava quidem, sed quae condere possis. Facta manu, puraque magi, perliquida, gemma. Nullae in fronte minae, nec formidabile lumen, pacem ultus abet. Miratur, agenogenata, quotam promosus, quod prolia nulla minetur, sed quamvis mitem, metuit, contigere primo. Moxabit et flores a candida ovegit ora. Geodesament et duomoniat spirata voluptas, oscula datmanibus vix iam vix cetera differt. Et nunc alludit viadique exulat in herba, nunc latus in fuluis in deum deponit aranis, palaudimque metu dempto, modo pectora praebet, imaginae palver manu, modo cornua certis, impediata nobis. Assa es coque regia virgo. Nesciat quem premeret tergo, considere tauri, cum Deus a terra sicoque a litore sensi, falsa pedum primis, vestigia, ponit inundis in de habit ulterius, medique per aequora ponti per fraide. Pauet aet litusque ablata relictum, res blicit et dextra cornum tenet, altera dorso, imposita est, premulae, sinuantur, flamine vestes. Jupiter y Europa. L'Atlantiada, dicas por Pallas, esas tierras abandona, e ingressa nell'eter, sacudiendo sus alas. Lo llama aparte a él su genitor, y la causa sin confesar de su amor. Fiel ministro, dice, y las ordones, y nacido Milias rechaza la demora, y raudo con tu acostumbrada carrera desciende. Del cetro la gravedad, abandonada a aquel padre, y regidor de los dioses, cuya diestra de los trisulcos, fuegos armada está, quien con un ademán sacude el orbe, se viste de la faz de un toro, y mezclado con los novillos, muge, y entre las tiernas hierbas, hermoso deambula. Eben beschritt den Täter Mercurius, regent die Flügel. Jupiter ruft ihn beseit und er lieb Ursache vernehmend. Sohn, du treuer Besteller, so redet er, meiner Befehle. Ohne Verzug nun all im gewöhnlichen Laufe hinunter, und wo drüben das Land Lixer zur Erzeugerin Maya aufwärts schaut, mit dem Namen Sidonia nennt der Bewohner, dorthin geh, und die Rinder des Königes, welche du ferne weiden siehst, im Grase des Bergs, sie treib an den Meerstrand. Droht die Stirn, doch streckt sein leuchtenden Augen. Friede beherrscht das Gedicht. Erstaunt die Tochter Agenors, dass er so ehrlich erscheint und nicht Feingelisiges vornimmt. Son père prend Mercure à part, ne lui dit pas ses raisons d'amour, mais fidèle serviteur de mes ordres, mon fils, sans tarder descends là, à la course comme tu sais faire. Cette terre qui est à ma gauche, vers ta mère que les habitants appellent Sidon, vas-y. Tu vois paître sur le gazon de la montagne ce troupeau royal, fais-le venir au rivage. Il dit, et les bêtes chassées de la montagne viennent au rivage, à ses ordres, où la fille du grand roi a l'habitude de jouer avec les jeunes filles de Tyr. Ne font pas bon ménage, ne vivent pas bien ensemble. Majesté et amour, le dieu pose le poids de son sceptre. Lui, père et chef des dieux, dans sa main droite, il porte le trois-feux, secoue la terre d'un cygne, se fait la tête d'un taureau, se mêle aux bêtes, mugit, et fait le beau sur les herbes tendres. Sa couleur
et de neige que les traces d'un pied dur n'ont pas foulé, que n'a pas fait fondre le ciel uni. Le cou montre ses muscles, le fanon descend aux épaules. Les cornes sont petites, c'est vrai, mais on les jurerait, faites à la main, plus pures que des gemmes diaphanes. Aucune nation, rien d'effrayant dans l'œil, une tête qui porte la paix. La fille d'Agénor s'étonne qu'il soit si beau qu'il cherche la vie. On n'a rien entendu de ça, personne. Malgré sa douceur, elle a d'abord peur de le toucher. Bientôt, elle approche. Elle tend des fleurs à la bouche blanche. L'amant se réjouit. Avant le plaisir espéré, il donne aux mains des baisers, il peine à retarder les autres. Maintenant, il s'amuse, saute dans l'air de l'air. Maintenant, il allonge son flanc de neige sur le sable rouge. Peu à peu, elle n'a plus peur, alors il offre son flanc à la main caressante de la jeune fille, alors ses cornes entortillées de guirlandes fraîches. Elle ose, la fille du roi, elle ne sait qui elle touche, monter sur le dos du taureau. Les dieux, quittant la terre et le rivage sec, posent d'abord la trace de ses faux sabots dans les eaux, puis plus loin, en plein milieu de l'océan, emporte sa proie. Elle a peur, on l'enlève, elle regarde le rivage qu'elle a quitté, d'une main tient la corde, l'autre est posée sur le dos. Tremblante, sa robe frissonne dans la brise. Ahora su costado níveo en las bermejas arenas depone, y poco a poco, el miedo quitado, ora sus pechos le presta, para que con su Virginia a mano lo palme, ora los cuernos, para que guirnaldas los impidan nuevas. Se atrevió también la regia virgen, ignorante de a quien montaba, en la espalda sentarse del toro. Cuando el dios de la tierra y del seco litoral, insensiblemente las falsas plantas de sus pies a lo primero ponen las ondas. De allí se va más lejos y por las superficies de mitad del ponto se lleva su botín. Junto a una fuente clara, no tocada por hombre, ni bestias, ni follaje, ni calor de sol. Llega Narciso a descansar, al ir al beber, a sus aguas mira su propia imagen y es arrebatado por el amor. Olvidado de comer y dormir, queda allí, inamovible, mirándose con ansia insaciable y quejándose a veces de la imposibilidad de realizar su amor. Imposibilidad tanto más dolorosa cuanto que el objeto a quien se dirige parece, por todos los signos, corresponderle. Hence give it the name of Sidon. There drives the herd of red cattle that you will see some distance off, grazing the mountain grass towards the seashore. He spoke immediately as he commanded the cattle driven from the mountain, headed for the shore where the great king's daughter, Europa, used to play together with the Tyrian virgins. Royalty and love do not sit well together, nor stay long in the same house. So the father and ruler of the gods, who is armed with a three-forked lightning in his right hand, whose nod shakes the world, setting aside his royal scepter, took on the shape of a bull, loud among the other cattle, and, beautiful to look at, wandered in the tender grace. In color, he was white as the snow that rough feet have not trampled, and the rain-filled south wind has not melted. The muscles rounded out his neck, the deep locks hung down in front, the arms were twisted, but one might argue they were made by hand, purer and brighter than pearl. His forehead was not fearful, his eyes were not formidable, and his expression was peaceful. Agenor's daughter marveled at how beautiful he was and how unthreatening. But though he seemed so gentle, she was afraid at first to touch him. Soon she drew close and held flowers out to his glistening mouth. The lover was joyful, and while he waited for his dog for pleasure, he kissed her hands. He could scarcely separate them from now. At one moment he frolics and runs riot in the grass, at another he lies down.
Non vanno d'accordo, non stanno insieme maestà ed amore. Lasciate la gravità dello scettro, il padre e signore di tutti gli dei, che ha la destra armata di fulmini a tripla punta, che scuote il mondo con il suo cenno, assume l'aspetto di un toro e muggisce in mezzo alle giovenche e cammina bellissimo sull'erba tenera. Ha il colore della neve che non è mai stata calcata dalla pianta di un duro piede, né sciolta dall'austro piovoso. Il collo è gonfio di muscoli, dalle spalle pende la giogaia. Ha corna piccole, però che sembrano fatte a mano e sono più lucide di una gemma pura. Nessuna minaccia in fronte, lo sguardo non fa paura, il muso è in pace. Lo contempla la figlia di Agenore, come bello, e non minaccia battaglie. بيرام أو تشيزبي أول أحسن طفل آخر أحب بنات المشيخو سكان بلاد بجانب بعض ونقول هنا سميراميس وجعلنا أهلية صور من كرمز مدينة عليا الجيران للمليقة في الحي بطريقة الأولى. Piram et Tisbé, l'un, très beau jeune homme, l'autre, la plus aimée des filles d'Orient, habitaient des maisons qui se touchaient, là où on dit que Sémiramis avait entouré des murs de briques la ville haute. Ce voisinage a permis la rencontre, c'est un premier pas. Avec le temps, l'amour a grandi. Les torches du mariage les auraient réunis, mais les parents empêchaient. Ce qu'ils ne pouvaient empêcher, qu'ils se consument de la même façon. Esprit malade, tous les deux. Personne pour savoir, d'un geste, de signe, ils parlaient. Plus il est caché, plus il brûle le feu caché. Était pendu d'une légère entaille, faite autrefois quand on construisit les murs communs à la maison de l'un et de l'autre. Ce défaut, personne, par de longs siècles, ne l'avait remarqué. Mais que ne sent pas l'amour? Les premiers, vous l'avez vu, amants, vous en avez fait un chemin de voie, tranquillement par là. Dans un tout petit murmure, vos caresses passaient. Souvent, ils s'installaient, ici Tisbé et là Piram. Chacun attrapait le souffle de la bouche de l'autre et « Jaloux, mur jaloux », disait-il, « pourquoi fais-tu obstacle aux amants ?» Tu ferais mieux de permettre de nous joindre de tout corps. Ou si c'est trop, au moins de t'ouvrir pour qu'on se donne des baisers. Nous ne sommes pas ingrats, nous le reconnaissons. Nous te devons ce qui nous est donné, le passage des mots dans les oreilles aimées. Ils parlaient à leur place, ainsi, chacun pour soi et en vain. Sous la nuit, ils disaient au revoir, chacun donnait de son côté des baisers qui ne parvenaient pas à l'autre en face. Après que l'aurore ait écarté ses feux de nuit, et que le soleil a séché de ses rayons les herbes arrosées, comme d'habitude, ils se retrouvent là. Alors, dans un petit murmure, après beaucoup de plaintes, ils décident que dans la nuit silencieuse, ils vont tenter de tremper leurs gardiens et de franchir les portes. Quand ils seront sortis de la maison, ils laisseront la ville. Pour ne pas errer en vagabond dans un trop vaste espace, ils se retrouveront auprès du tombeau de Ninus, se cacheront à l'ombre de l'arbre bien abondant de fruits de neige, est un très haut mûrier tout proche d'une fraîche fontaine. Leur projet est au point, le jour est lent à descendre, ils se jettent dans les eaux, des eaux la nuit surgit, espiègle à travers les ténèbres, la porte ouverte, Tisbé sort, trompe les siens, visage couvert, elle parvient au tombeau, s'assied sous l'arbre qu'on a dit. L'amour fait le courage, voici qu'arrive une lionne, gueule trempée, bavant d'un récent carnage de bœuf, elle vient étancher sa soif dans l'eau de la fontaine voisine. De loin, sous les rayons de la lune, Tisbé de Babylone la voit, et dans la grotte obscure, d'un pied timide, fuit. Elle fuit et laisse derrière elle tomber son voile. La lionne sauvage a bien bu, elle puisait sa soif,
et quand elle retourne aux forêts, tombe par hasard sur cette légère étoffe qu'à gueule sanglante elle la serre. Il est sorti plus tard, il voit des traces dans la haute poussière de bêtes fauves. C'est sûr, il devient blanc de visage, Piram, et puis c'est le vêtement teint de sang qu'il repère qu'une nuit, dit-il, perdre 2 amants. Elle était la plus digne d'une longue vie, mon cœur l'a perdue, je t'ai fait mourir malheureuse, dans ces lieux pleins d'effroi, je t'ai ordonné de venir la nuit et je ne suis pas venue. Mon corps, déchiquetez-le, mes viscères de meurtrier, détruisez-les d'une morsure cruelle, ô vous qui habitez sous ce rocher lion. Il est lâche de désirer la mort. Le voit le Tisbé, il le prend, l'apporte à l'ombre de l'arbre des promesses. Il donne des larmes, il donne des baisers aux vêtements inconnus. Maintenant reçois mon sang, dit-il, vois-le. Le fer qu'il portait à la ceinture, il le plonge dans ses flancs. Vite, mourant, il le retire de la blessure brûlante. Il tombe à la renverse, au sol. Le sang saute haut, comme quand un tuyau au plomb abîmé se coupe en deux et par le petit trou strident gicle de longues eaux qui brisent les airs sous leurs pieds. Les petits de l'arbre deviennent sous les éclaboussures noires et la racine mouillée de santin de couleur pourpre les murs suspendus. Tisbé a encore peur, mais pour ne pas manquer à son amant, revient. Elle cherche le jeune homme des yeux et du cœur. À combien de dangers elle a échappé, elle étude de lui raconter. Elle reconnaît le lieu, la forme de cet arbre qu'elle a vu, mais la couleur des fruits l'étonne. Elle ne bouge pas, est-ce le même? Tandis qu'elle hésite, frissonnante, elle voit, qui palpite sur le sol, un corps. Elle fait un pas en arrière. Sa bouche est plus pâle que le buis, elle frémit comme la mer. Quand tremble sa surface, répète les minuscules brises. Après un moment, elle reconnaît son amour, frappe d'un coup clair ses pauvres bras, arrache ses cheveux, enlace le corps aimé. Elle comble les blessures de larmes, mêle au sang les pleurs et fiche son visage sur le visage gelé. Piram, crie-t-elle, quel destin t'a enlevé à moi? Piram, réponds, c'est ta chérie, Tisbé, qui t'appelle. Entends et relève sa tête qui tombe. À ce nom, Tisbé, Piram redresse ses yeux lourds de mort. Il la voit, les referme. Après, elle reconnaît son voile et voit le fourreau d'ivoire vide d'épée. C'est ta main, dit-elle, c'est l'amour qui t'a perdu, malheureux. Moi aussi j'ai la main forte, moi aussi j'ai de l'amour. Il me donnera la force de me frapper. Je te suivrai dans la disparition, on me dira très misérable, cause et compagne de ta mort. Tu ne pouvais m'être arraché que par la mort, hélas, tu ne pourras plus m'être arraché par la mort. Nous vous demandons tous les deux une chose, ô très malheureux parents, les miens, les siens, que ceux qu'un amour certain a réunis, leur dernier adjoint, vous ne refusiez pas de les enterrer dans le même tombeau. Et toi, arme, de tes feuilles qui ne couvrent plus qu'un seul corps, bientôt tu en couvriras 2. Garde les signes de ce carnage et toujours fais-nous des petits bien noirs, propres au deuil et mémoire de nos sangs gelés. Elle dit, l'épée pointée sur la poitrine, elle se couche sur le fer tiède encore de sang. Ses vœux ont touché les dieux, ont touché les parents. La couleur du fruit qui est bien mûr est noire, et ce qui est resté après le bûcher repose ensemble dans l'urne. Ovidio, metamorfosi, il tratto di Europa. Non vanno d'accordo, non stanno insieme, ma è sai d'amore, lasciata la gravità dello scettro. Il padre signore di tutti gli dei, che ha la destra, armata di fulmini a tripla punta, che scuote il mondo con il suo cenno assume l'aspetto di un toro, e muggisce in mezzo. Elle est giovenche et cammina bellissimo, sull'erba. Les Métamorphoses, livre 8, Dédale et Icare. Cependant, Dédale, fatigué de la Crète et de son long exil, touché de l'amour de sa terre natale, prisonnier de la mer. S'il nous ferme les terres et les eaux, le ciel me reste ouvert. Nous irons par là. Il possède tout, il ne possède pas les airs, Minos. Il dit, il travaille à des arts inconnus pour une nature nouvelle.
Range en ordre les pieux, commence par la plus petite, une courte à côté d'une plus longue. Tu peux les voir inclinées, ainsi la flûte de campagne, autrefois, construite de roseaux variés. Il les attache au milieu avec du lin, en haut avec de la cire, ainsi disposés, il les courbe un peu, imite de vraies ailes. Son enfant, Ika, est là, avec lui, ignorant qu'il touche des outils de danger. Sourire étincelant, quand la vague brise les envols, il attrape les plumes du pouce, mollit la stirpose par son jeu, retarde l'heure géniale du père. Quand il a mis la dernière main à son projet, l'artisan balance entre les deux ailes son projet, se prend dans l'air au muet. Il explique à son fils, cours à mi-route, car c'est un conseil, si tu vas trop bas, l'eau alourdira tes ailes, trop haut, le feu les broudera. Vole entre deux, ne regarde ni le bouvier, c'est un ordre, ni la grande ours, ni l'épée nue d'Orion. Je conduis, suis mon chemin. Il lui donne des leçons de vol, arrange à ses épaules ses ailes de nouveau genre. En plein ouvrage, en plein conseil, ses vieilles joues se mouillent, ses mains de père tremblent. Il donne des baisers à son fils, ne lui en donnera plus. S'élève la plus belle, vole devant, craint pour l'enfant, comme un oiseau qui du haut du nid, conduit son tendre petit à la maison. Il crie de le suivre, lui enseigne cet art de malheur, bouge ses ailes, regarde à la selle de son fils. Un pêcheur de poissons au roseau frissonnant, un berger appuyé sur son bâton, un laboureur sur sa charrue, les voit, saisit, ils peuvent prendre les airs, ce sont des dieux. Déjà sur la gauche était Samos, Gérard Genon. On a dépassé Délos et Paros. À droite, il y a Lémintos et Calimné, fécondes en œuf, en miel. L'enfant commence à se réjouir du vol fou, quitte son guide, poussé par ce désir de ciel, fait chemin plus haut. Juste à côté du soleil rapide, la cire odorante qui attache les plumes mollit. Il n'y a plus de cire. Ses bras nus, l'enfant les agite. Il n'y a plus d'ailes, plus d'air à saisir. La bouche qui crie le nom du père tombe dans une eau bleue de ciel. Artosbourg, Dédalus. Dédalus ast indescendi, kerken de Kreta, wohin in lange Verband das Geschick und gelockt von der Liebe der Heimat, war umschlossen von Meer. So werde den Land und Gewässer, rief Geschwächt. Opus exegit, quod, nec iovis, Yaranek, ignis, nec putiric ferum, nec edax ablevio esputas. Cum volet illa dies, quae nisi corporis urus ius abet. Incertis patium mi finiat aeui, parte tamen meliore. Mi super alta perennis, astra ferrar, nomenque erit indelebile nostrum. Quoique passet domitis romana potentia terris, ore lega populi, perque omnia saecula fama, siqui labent mueri, vatum praesiagia, vivam. What is it you want, my girl? I want to be a lady in a flower shop instead of selling at the corner of Tottenham Court Road. But they won't take me unless I can talk more genteel. I know what lessons cost as well as you do, and I'm ready to pay. How much do you propose to pay me for the lessons? But I know what's right. I won't give more than a shilling. Take it or leave it. You know, Pickering, if you consider a shilling not as a simple shilling, but as a percentage of this girl's income, it works out as fully equivalent to 60 or 70 guineas from a millionaire. 60 pounds? What are you talking about? I never offered you 60 pounds. How will I get? Hold your tongue! But I ain't got 60 pounds, oh! Don't cry, you silly girl. Nobody's going to touch your money. Somebody is going to touch you with a broomstick if you don't stop sniveling. Sit down!
to wipe your eyes. Remember, that's your handkerchief, and that's your sleeve. Don't mistake the one for the other. If you wish to become a lady in a shop. You know, Higgins, I'm interested. What about the ambassador's garden party? I say you're the greatest teacher alive if you make that good. I bet you all the expensive and the experiment if you make that good. And I pay for the lessons. Oh, you're real good. Thank you, Captain. It's almost irresistible. She's so deliciously low, so horribly dirty. How? I am dirty. I washed my face and hands before I come. I did. I should make a duchess of this gutter's knife. Oh! Yes, in 6 months, and 3 if she has a good ear and a quick tongue. I'll take her anywhere and pass her off as anything. We'll start today, now, this moment. Take her away, Mrs. Spears. Is there a good fire in the kitchen? Yes, but... Take all her clothes off and burn them. Ring up Wiley or somebody for new ones. Wrap them up in brown paper till they come.